¿Cómo están? Bienvenidos a un nuevo video en mi canal. Y el día de hoy vamos a estar jugando de 9 noches el bosque con mi hermano. ¡Hola! Carajo, que soy más famoso que él. Él tiene más días que yo. Tiene 52. Pero tú tienes 31. Pues sí. Bueno, chicos, vamos a estar jugando de 9 noches salvando los niños, pero no vamos a cansar porque me dijeron en YouTube porque tengo muchos juegos y ¡ay, se me anda muriendo! Lo siento, chicos. ¿Vamos, Nicolás? Ya. Bro. Aquí, bro. Bueno, voy contigo. Bro. ¡Ey! Ok, chicos. Vamos a estar jugando 99 noches en el bosque con mi hermano. Este es mi verdadero bro. Bueno, chicos. Bueno, vamos a estar salvando los dos niños porque... No, es un poco difícil para salvar los dos niños. a los 3 y Sí. a los 4. Ok, chicos. Ya estamos en juego. ¿Ok? Ya para decir, es que tengo la clase de 2 vendajes. Así que chicos, aprovechen de que están viendo este video y pueden unirse al canal. Y pueden ser miembros del canal. Sí. Denle like a este video si les va a gustar con mi hermano. Ok, chicos, vamos a estar salvando. Y el ciervo, ¿no saben qué? Que es la mamá de los 4 niños, ¿verdad, Nicolás? Es de los 4 Ok, niños. los está- Espérate. ¡No! ¡Ya apúrate, habla! ¡Échalo, ven! ¡No, eso ya no va a ver! Bueno, chicos, perdón, chicos. Lo hice sin querer. No, quítate. Ok, chicos, Nicolás me está ayudando. Yo voy a ir a por recursos. Yo también contigo, Nicolás. No vayas conmigo, no hace falta. Hay que construir un mapa, ¿no? Hay que construir un mapa. Ah, porque siempre encontramos puras brochas de estas. Estas brochas no hacen nada. Hasta me dijo mi amigo que... ¿Para qué sirve esa brocha, Nicolás? Utiliza esto para pintar estructuras en tu base. ¿Qué estructura? No sirve para nada. Comente si alguien sabe para qué sirve la... Chicos, comenten si les ha gustado ahorita el video. Sí. Y sí, si les gusta el video, suscríbanse al canal Ángel Santiago. Ok, chicos. ¡Veo un cofre! Ok, chicos. ¡Hala, una caja de semillas! Santi, pero eso es basura. No sirve. Ok, chicos, unas semillas. Aquí, ay no. Brother, yo también encontré una casa. Es que ¡Tengo menos! mi hermano no sabe poner mi cámara. Espérate, espera. Encontré una buena hacha, brother. Ok, chicos. Nicolás, ahí quédate. Ok, chicos. No, no se acerca. No importa, Nicolás, mira. Espérame, ahí quédate. ¿Para qué te esperas? Para que me esperes ahí. Espérame. Ok, Mi Nicolás, hermano ahí. se puede portar también. Ángel, no te preocupes, ya no eches más madera. Ya no pique. No, voy a construir una mapa. Ah, ok. Nicolás, llama para donde estabas. ¿Y? Por favor. A ti te voy a regalar un pececito. Ok, chicos, ya estamos construyendo. Te voy a regalar esta águila, Ángel. O me la como yo. No lo eches, ni tu hijo de... Ok, chicos. Mira lo que voy a comprar. Una mapa, si no lo conocen. Es donde está tu amigo. Ok, híjole, llévame donde estabas. Tenemos poca fogata. Espérame, Nicolás.
Ok. Ok, está bien. Le voy a robar la intro de Ángel. Nicolás. ¿Sabes qué significa robar la intro? Que en vez de aparecer tú, que digas, miren, ya va a empezar el video. Y yo aparezca. Eso es robar la intro. Bueno, no importa, puedes aparecer mi video cuando quieras. Chicos, ahorita más a ratito Nicolás va a hacer un video. No puedo, chico, no puedo. Jugando Free Fire. No puedo, brother, ya les dije. Bueno, yo hago... ¡Ah, un lobo! ¡La lobo tuvo que ser gay! No, son dos lobos. ¡Malditos gays! Ay. ¿Tienes vendajes? Sí. Ay, eso sí. Sí, es porque tengo la clase de vendajes. Necesito agarrar ese carbón. Ni la pelan estos malditos pendejos. Chico, voy a salvar a mi... Ya te veo. Santiago. ¿Este es? Sí, este. A ver, ¿qué onda? ¿Qué atención, ¿Qué atención? Me agarra un vendaje, brother. Sí. Nicolás ha muerto, pero lo vamos a salvar. ¿Verdad, Nicolás? Sí. Ok, chicos. El comerciante de pieles ha llegado. Nicolás, ha llegado tu comida. Ok, chicos. Hay unos baños, chicos. Chicos, me voy a morir de hambre. Pues ve a comer, Nicolás. Espero que aquí encuentres 50 kilos de comida porque si no vuelvo doña. Ay, apúrate. Se me buguea el celular. ¡Se bugueó! ¡Ayuda! Ok, yo lo abro. ¡Ah, no, hijo de tu! Yo voy al baño de niños. Vete al de niñas porque eres una No, mejor niña. mira. Qué basura de caca de mierda. No me toca. Ok. Espero encontrar una minera. Una mina. Digo, Un revólver yo. sí, yo encontré una mina. Tengo bastante. Espero encontrar un rifle o un revólver, quién sabe. Carbón, carbón. Santi, ven. Aquí hay un trillonal de carbones. Oye, voy. Agárralas todas. No, es que ya no me cabe y me tocó una linterna basura. ¿Acá? Sí, aquí, Ángel, me voy a llevar un carbón en la mano. Yo me llevo todo. Maldito lobo me anda siguiendo la noche. Ve, lobo, jaja, atrápame, tonto feo, corto, maldito, que se muere. Ok, chicos, vamos. ¡No puede entrar a la fogata! Bueno, chicos, esto va a ser el final del video. Así que... Nicolás. Nos vemos en el siguiente video. Adiós. Mejor no, Nicolás. No. Es que me va a llevar YouTube. Ni modo. ¿Cómo entra la fogata? ¿Quién sabe? Voy a comer. Saco bueno. Ajá. Yo también necesito saco bueno. Todavía sí. ¡La grabancia! Ay, no, hay un montonal de lobos. Estoy muy lejos. Santi, me tengo miedo. Tengo miedo, tontito. Ah, no, por eso es bus. Listo, ya llegué. Nicolás, déjame algo. Déjame comer algo, no sé. Ya se acabó. No me dejaste ninguna. Nicolás. Ya me cansé de jugar, Nicolás, que ya se tiene que acabar mi video, ¿ok? Ya salimos. Bueno, chicos, eso fue todo el video, así que... ¡Adiós! A ver, no, espérate. ¡Espérate!